Glava 14. Tada se podiže sav zbor i stade vikati, i narod plakaše onu noć. I vikahu na Mojsija i na Arona svi sinovi Izraelovi. I sav zbor reče im: kamo da smo pomrli u zemlji Egipatskoj ili da pomremo u ovoj pustinji? Zašto nas vodi Gospod u tu zemlju da izginemo od mača, žene naše i djeca naša da postanu roblje? Nije li bolje da se vratimo u Egipat? I rekoše među sobom: da postavimo starješinu pa da se vratimo u Egipat. Tada Mojsije i Aron padoše ničice pred svijem zborom sinova Izraelovih. A Jozua sin Nunov i Kaleb sin Jefonijin između onih što uhodiše zemlju razdriješe haljine svoje i rekoše svemu zboru sinova Izraelovih govoreći: zemlja koju prođosmo i uhodismo vrlo je dobra zemlja. Ako smo mili Gospodu, on će nas odvesti u tu zemlju i daće nam je, a to je zemlja u kojoj teče mlijeko i med. Samo se ne odmečite Gospoda i ne bojte se naroda one zemlje, jer ih možemo pojesti. Odstupio je od njih zaklon njihov, a s nama je Gospod. Ne bojte ih se. Tada reče sav zbor da ih pobiju kamenjem, ali se pokaza slava Gospodnja svim sinovima Izraelovim u šatoru od sastanka. I reče Gospod Mojsiju: dokle će me vrijeđati taj narod? Kad li će mi vjerovati poslije tolikih znaka što sam učinio među njima? Udarit ću ga pomorom i rasuću ga, a od tebe ću učiniti narod velik i jači od ovoga. A Mojsije reče Gospodu: ali će čuti Egipćani između kojih si izveo ovaj narod silom svojom. I reći će s ljudima ove zemlje koji su čuli da si ti, Gospode, bio usred naroda i da si se očima viđao, Gospode, i oblak tvoj da je stajao nad njima, i u stupu od oblaka da si išao pred njima danju, i u stupu ognjenom noću. Pa kad pobiješ ovaj narod sve do jednoga, govorit će narodi koji su čuli pripovijest o tebi govoreći: nije mogao Gospod dovesti naroda ovoga u zemlju koju mu je sa zakletvom obećao, zato ih pobi u pustinji. Neka se dakle proslavi sila Gospodnja kao što si rekao govoreći: Gospod dugo čeka i obilan je milošću, prašta bezakonje i grijeh, ali ne pravda krivoga, nego pohodi bezakonje otačko na sinovima do 3. i 4. koljena. Oprosti bezakonje ovomu narodu radi velike milosti svoje, kao što si praštao narodu ovomu od Egipta do ovde. A Gospod reče: praštam po riječi tvojoj. Ali tako ja živ bio, i tako sva zemlja bila puna slave Gospodnje. Ti ljudi koji vidješe slavu moju i znake moje što sam učinio u Egiptu i u ovoj pustinji, i kušaše me već 10 puta i ne poslušaše riječi moje, neće vidjeti zemlje koju sa zakletvom obećah ocima njihovim. Neće vidjeti ni jedan od onih koji me uvrijediše. A slugu svojega Kaleba, u kojem bješe drugi duh, i koji se sasvim mene držao, njega ću odvesti u zemlju u koju je išao, i sjeme će njegovo naslijediti. Ali Amalek i Hananej sjede u dolini, zato se s jutra vratite natrag i idite u pustinju k Crvenome moru. Još reče Gospod Mojsiju i Aronu govoreći: dokle će taj zli zbor vikati na me? Čuo sam viku sinova Izraelovih kojom viču name. Kaži im: tako ja živ bio, kaže Gospod, učinit ću vam onako kako ste govorili i ja čuh. U ovoj će pustinji popadati mrtva tjelesa vaša i svi između vas koji su izbrojeni u svem broju vašem od 20 godina i više, koji vikaste name. Nećete ući u zemlju za koju podigav ruku svoju, zakleh se da ću vas naseliti u njoj, osim Kaleba sina Jefonina i Jozue sina Nunova. A djecu vašu, za koju rekoste da će postati roblje, njih ću odvesti, i oni će poznati zemlju za koju vi ne marite. A vaša tjelesa mrtva će popadati u ovoj pustinji, a djeca vaša bit će pastiri po pustinji 40 godina i nosit će kar za preljube vaše, dokle ne ispropadaju tjelesa vaša u pustinji. Po broju dana za koje uhodiste zemlju, 40 dana, na svaki dan po godinu, nosit ćete grijehe svoje 40 godina i poznaćete da sam prekinuo s vama. Ja, Gospod, rekoh, i tako ću učiniti svemu tom zboru zlomu koji se sabrao name. U pustinji će propasti i tu pomrijeti. A ljudi koje bješe poslao Mojsije da uhode zemlju i koji vrativši se pobuniše sav zbor da viče nanj, prosuvši zao glas o zemlji, ti ljudi koji prosuše zao glas o zemlji pomriješe od pomora pred Gospodom. A Jozua sin Nunov i Kaleb sin Jefonijin ostaše živi između ljudi koji su išli da uhode zemlju. I Mojsije kaza sve ove riječi svim sinovima Izraelovim i narod plaka veoma. A sjutradan ustavši pođoše na vrh gore i rekoše: evo nas, idemo na mjesto za koje je govorio Gospod, jer zgriješi smo. Ali Mojsije reče: zašto prestupate zapovijest Gospodnju? Od toga neće biti ništa. Ne idite gore, jer Gospod nije među vama. Nemojte da vas pobiju neprijatelji vaši, jer je Amalek i Hananej tamo pred vama, i izginućete od mača, jer odustaviste Gospoda, pa neće ni Gospod biti s vama. Ali oni ipak navališe da idu na vrh gore. Ali kovčeg zavjeta Gospodnjega i Mojsije ne izađoše iz okola. Tada siđe Amalek i Hananej, koji življahu u onoj gori, i razbiše ih i baciše dolje do Horme.